Ikannya. Lagi sini, agak sini lagi. Wah. Oke. Babon-babon bosku. Inilah babon-baungnya bosku ya. Babonnya bosku. Itu satu ya bosku. Lihat ini bosku, babonnya bosku. Ini dia bosku, babonnya. Babon-babonnya dulu dia apa aja kan, yang kecil bisa aja. Kecil-kecil. Ini hasilnya bosku ya. Babon-babon semua bosku. Jangan settingan dulu aja. Settingan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke bosku, seperti biasa pagi-pagi ini kita akan melihat bolatnya bosku ya, BB ya bosku. Jangan lupa sebelum menontonnya bosku untuk subscribe, like, dan komen ya bosku ya, supaya konten ini lebih semangat lagi. Oke bosku, itu dia sungainya. Kita pakai sampon ya bosku ya, kita menuju ke atas sana bosku ya. Pakai sampon ya bosku. Naik sedikit tambah lunak. Iya bosku, menuju spotnya kita bosku. Ayo sampan kita bosku ya, menuju spot. Bosku, itu dia lagi menjual sampahnya bosku. Mantap bosku, banyak. Babon bosku, mantap.
di sini kita agak kepayahan. Nanti kita ambil videonya di sana aja bosku ya. Inilah bosku ikannya, hasil ikannya ya pagi ini. Situ aja cukup ya itu. Iya. Iya kan? Oh iya, supaya hidup. Udah. Kalau bosku ikannya lagi sini, agak sini lagi. Oke. Babon bosku. Wah, inilah babonnya bosku ya. Oke. Babonnya bosku. Itu satu ya bosku. Lihat ini bosku, babonnya bosku. Ikan dia bosku, babonnya. Babon-babonnya dulu dia apa aja kan, yang kecil bisa aja. Kejeligen. Ini hasilnya bosku ya. Babon semua bosku. Jangan settingan dulu. Ini bosku, babon bosku. Tipu-tipu nih bosku, babon. Mantap. Ini berarti udah masuk di HP aku nih. Babonnya bosku ya. Mantap. Tapi belum muntah dia bosku. Bahato. Ikan di Bahato ini bosku. Bahato masih punya kualitas ikan yang mantap bosku ya. Jauh sama limbah. Sangat dijaga. Semuanya ini John. Banyak sedikitnya. Banyak aja ini. Ini angkat pagi nih. Iya. Inilah hasilnya lumayan. Antara air naik tuh, ikannya naik ke atas. Jadi mau boleh ada ke bawah pakai apa? Banyak. Nak kalian tunggu kan tadi? Sadap mau dia juga. Oh, 30 kilo nih John. Dah. Nah. Belum dia apa itu? Ayo. Iya.